Sita pini APHLC atum alangtum je politically ke rat aphan kethan ta ajoine pen nanghaidun un-e amat je CM ahem hala neli phu kekim kang ahem me kaichok. Lahei ma solution doji don nanglitum? Kebajok ta kali don nanglitum. Isi isi pen a-video dolo, hala ta kekai vek ke APHLC atum. Non labangso kedamtang CM Tuliram Ronghang ahem me kaichoklo. Labangso me kaichok non kekoithu abang ke APHLC asong atum aphansi, la isong aphansi CM Tuliram Ronghang ke meeting along tin tame pangdak ponlo lapen arbok ponlo, akoi pi ponlo. Lasi labangso neli kepudamji abang ke labangso APHLC asong aphan kekoilok si social media along, along along pachethanglo, anong jolo, je CM Tuliram Ronghang ahem me kekai ke APHLC atum pulo. Ante labangso alam social media along chethang plup aphi pini hunger strike kechesong atum a-leader, nanglitum organize atum APHLC atum aphan akoi kipi thuta pare ahut abang ke kopi pusi kedokliplo? Isi lake manghumeme alam lake. Nanglitum la APHLC asong aphan ajakong kethakji, ajakong apabupji, anong kejoji aphan tong labangso hunger strike kechesong abidi Tuliram Ronghang tong labangso aputhak nangpinkhat ma? Lamvoi pinangji labangso aputhak abang ke. Pen lamklar pinangji labangso aputhak abang ke je, alangli labangso aputhak abang ke ningjejedet sa keme pu abang ke nanglitum Karbi Anglong arat athengno ethebak alam ningje nangji lake, jongsi kali pute. Ako jongsi ningjejedet pute nelitum ke hunger strike kechesong atum aphan tame, kedamtang la choche jonje atum akachesong tame, nanglitum organize atum an aphan abang ke, nanglitum Karbi Anglong avive keklemji aphan, ali kecho-enji aphan, nangmethang jongjong apok, lake drama pu bang aphrang nangkejongdun pri ason athak si lake nanghokdet nangkokpo, lapen chekokdetpo lake. Lasi lason klemkledet nangji. Pen jongsi nanglitum jongsi lahai nelitum ke drama kali pulote, labangso APHLC atum aphan CM Tuliram Ronghang ahem me kekai, lake APHLC amen si non klanglo, laso aputhak abang ke rat atum aphan nanglitum la CM Tuliram Ronghang aphan ta nanglitum labangso alamthe aputhak kaningje karbok thap abang ke nanglitum jongdun sa kemeji. Non la hunger strike kechesong atum organize atum, nanglitum labangso aputhak abang ke Karbi arat atum aphan CM Tuliram Ronghang aputhak alam abang akoi kipi abang ke nangtum lam chevoi sa kemeji lapen paklardun sa kemeji. Kali le pulote APHLC ta Karbi lo mati di. Dhorom song amen pupepinpo pulo, pupepin pensi kachesonglo mati. Si non abang ke APHLC atum aphan abang si koi si along along meeting tame CM Tuliram Ronghang abang ke ningjeretlo. Itum ta charge lahai hui lapen nanglitum la hunger strike kachesong organize atum aphan tame nanglitum aphan nangdin nangkokpo lapen non kevangjilang abang ke nanglitum aphan lason jongsi nangkacheng thulo pulote lake nangpangthekdun nangkokpo. Kopi pusi non Litsong Rongphar kedo joilo. Kopi apotlo non Litsong Rongphar CM Tuliram Ronghang APHLC atum aphan hem me kai pu? CM Tuliram Ronghang meeting along tin APHLC atum si ne hem me kaipo alam akoi kipi social media along paklang-et aphi sitame pini Litsong Rongphar kopi apotsi APHLC atum aphan kekoi aputhak alam CM Tuliram Ronghang kaningje, kopi apotsi labangso aputhak Karbi arat atum aphan paklarkledetlo? Lasi kedamtang anta la APHLC asong aphan jakong kepebopji lapen amen kaprek pen, rat amen pen ale ke-enji lapen song amahang apathekji lapen methang jongjong aphan laso keklemji aphan tong APHLC asong aphan kepaveji, kepatikukji aphan tong nangli BJP atum pen tong nangli labangso aputhak aphrangsi chingvai-et pen, joijoi pen, amen kaprek pen, party amen en-e pin, rat amen pen ensi nangli labangso hunger strike kachesong mate choche jonje ke nangli drama si keklem ma pusi neli labangso achatai along pen Litsong Rongphar aphan ta nang arju nangkokpo. paklar masi. Kali pute mo kevangji abang ke, laso angdeng abang ke keklemji aphan akasiksak doji. La kachini kangtung lapen klardak alam kelong kangtung abang ke Litsong Rongphar aphan setame labangso achatai along pen arju nangkokpo. Lasi nanglitum jongsi labangso aphuthak lam klarpidunde lapen pakengdunde pulote nanglitum aphan ke ahokpet abang ke non kedamtang an labangso hunger strike kechesong chochejunji pen ke lake drama pusi nangpu nangkokpo lapen nangli methang ale aphan lapen nangli kopine akemang dolo lapen kopine nangli rat aphan kepamanghu kalite APHLC asong aphan ajakong kepabupji lapen arat kethakji aphan abidi chot lake BJP atum si labangso aphuthak ke nangkapinkhat si nangli keklem si non nangli kachepaklang pu nangpu nangkokpo. Lalo, lasi nangli korte Litsong Rongphar setame labangso aphuthak ke rat aphan paklar masi lapen CM Tuliram Ronghang APHLC atum aphan hem me nangkekai ke labangso akoi kepi alam abang aphuthak ke akoi pithapri lapen jongthapri badu asong aphan ta puri pura nangli labangso social media along nangli vangvetik ke non kevangjilang abang ke labangso hunger strike kachesong nangchengthu setame ba amo kaprek setame nangli kam abang angdeng abang ke Karbi Anglong arat aphan lason drama abang paklang thap rari.